No, choď, Kerinka. Tu ti bude prechádzať, tu ju môžeš pomerovať. Ideme píšať. No, výborne. Kerry, joj, ty si jaká kocka, poď tu moja. Joj, ty moje zlatičko. No čo? Chvostík chodí. Ale nie, že si tam laškáš. Kira. Nie, ja ťa volám. Kde je Znuka? Kera. Kera. Ona teraz nevie sadni. Ja nechcem, on. Ani štekať nevie, lebo ju boli brúško, vieš. Potom, keď už bude. Kera. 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 To bez piškoty. Kera. Ja ti to natočím, keď chceš. Donesem dačo do ruky, ale bude. Chceš? Kera. Kera. Ale daj jej pokoj. Joj, ty. Čau, ty si tu, moja krásna. Moje zlaté srdiecko. Moja. Ty si moje dievčatko, hej. Miért ízítetted, amikor nem is... Azért, mert felfordult. A fát. Na, igen. A fát. Jó, hát a fát is majd néztem, hogy ott még valami. Jaj. Igen. Oda szedted a ránkama izére, oda kellett neked a izére, hogy egyenes legyen.